Һин Атайсал безнекеләр конкурсының финалында, димәк был яңалык һинең өсөн. Атайсал безнекеләр Знай наших бәйгеһе турында ишеттегезме? Бәлки катнашаһығыҙҙыр? Тиҙҙән финал, шуға ла текә жюри ағзалары 7 эшкә тотонды еңеүселәрҙе һайларға. Реализующих благотворительные программы. Есть люди, неравнодушные к своей малой родине. Они занимаются строительством спортивных и детских площадок. Иҫегеҙгә төшөрәм, конкурс көҙ көндәре старт алды. Унда һәр уҡыусы ҡатнаша ала ине. Бары тик 4 номинация араһынан күңелгә ятҡанын һайлап, конкурс эше әҙерләп ебәрергә кәрәк ине. Шулай итеп, бәйгегә 121 ғариза килеп төштө. Жюриларға иң-иңдәрен һайлауы ауыр булғандыр инде. Төп еңеүсегә бит 50 000 һум аҡса. Бик күп эштәр ебәргәндәр. Мына нисә бер 2 сәғәтме ҡарап ултырабыҙ бит инде. Теге профессионал телевидениела эшләгән егеттәр килгәндәр бит инде, апайҙар килгәндәр. Мына Наил Юнусов бит инде, Гөлназ апай үҙе бит инде. Ҡарап ултырғанда ла, теге инде эштәрҙе ҡарағанда бик ҡыуанып ултырҙым инде. Теге минең өсөн дә ҡайһы бер яңылыҡтар булды инде. Беҙҙең Башҡортостандың төрлө райондарынан балалар эштәрен ебәргәндәр бит инде. Шуға теге Башҡортостандың төрлө төбәктәренән дә күп ярҙам иткән эшҡыуарҙар бар икән тип ҡарап ултырылды. Финалға сыҡҡан һәр эш еңеүгә лайыҡ. Был конкурста бар республика ҡатнашты тиһәк, яңылышмаҫбыҙ. Башҡортостандың төрлө яҡтарынан конкурс эштәре менән хаттар көн дә килеп торҙо. Был проектта мин жюри ғына булып ҡатнашманым. Мине эксперт булараҡ саҡырғанылар. Тура эфир үткәрергә балаларға минең тема буйынса, фоторепортаж темаһы буйынса. Беҙ 1 сәғәт буйына балалар менән онлайн конференция аша һөйләштек. Мин уларға үҙемдең юлым тураһында һөйләнем, нисек фото төшөрөргә. Әлбиттә, 1 сәғәт эсендә бөтә һөйләп аңлатып мөмкин түгел. Төп эштәрҙе һөйләп, төп моменттарҙы мин уларға аңлатырға тырышҡайным һәм ҡайһы бер эштәрҙе беҙ хатта тикшереп сыҡтык балалар менән. Финал тиҙҙән Торатау конгресс холлында уҙасаҡ. Ойоштороусылар ҙур фестиваль әҙерләй. Йәш хәбәрселәр өсөн, бигерәк тә мәктәп телестудиялары өсөн, минеңсә, был шәп майҙансыҡ буласаҡ. Гөлгөнә Баһаутдинова, Наил Ғәйнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.